Dragi moji, krenuli smo mršaviti sa onim što imamo u kuhinji. Zavirit ćemo i danas u vašu kuhinju. Ja vjerujem da ćemo sigurno tamo pronaći čili, papričice, dakle ljute paprike. To mogu biti čili ili neke druge ljute paprike. Vjerujem da ste možda i čuli da znanstvena istraživanja u zadnje vrijeme jako puno se rade upravo na temu čili paprike, ljute paprike. Zašto je to tako? Aktivna ljuta tvar u čili paprici, takozvani kapsaicin, zapamtite kapsaicin, djeluje izuzetno povoljno na naš organizam i može bitno pomoći u procesu mršavljenja. Zašto? Zato što kad jedemo ljuto, svi vi koji volite jesti ljuto i trebali biste jesti ljuto, znate da se uspostavlja cirkulacija, nekako nam je vruće, baš smo se ugrijali, tada naše tijelo počima topiti masnoće. Što je još važno? Kad jedemo ljuto, sve žlijezde u našem organizmu aktiviraju se na svoje lučenje. Svi metabolički procesi se pokrenu. Bez pokretanja metaboličkih procesa nema skidanja kilograma. Ono što je važno kod ljute paprike, dakle kad jedemo ljuto, jednostavno nam se smanjuje apetit. To je bitno. Smanjuje nam se apetit pogotovo na slatko. Nema više da nas privlači čokolada. Ne, ljuto. Ljuto je jako dobro jesti. Sve ono što se do sada mislilo da kad jedemo ljuto da ćemo dobiti čir na želucu. Ne, naprotiv, znanstvena istraživanja su pokazala da upravo kapsaicin može zaliječiti čir na želucu. Osim minerala, obilja vitamina, jako puno recimo željeza sadrži paprika, čili paprika, tu su i drugi vrlo važni sastojci koji unapređuju naše zdravlje. Zato nemojte razmišljati kada budete htjeli jesti ljuto, joj, ja ne smijem ili joj, ne znam što će mi se dogoditi. Ništa vam se neće dogoditi, unaprijedit ćete svoje zdravlje. Osim čilija, kapsaicin možete pronaći u kajene, papar, kajenski papar, možete pronaći u drugim namirnicama također. Ako ste možda skloni konzumirati hren, dapače, hren je jako dobra namirnica koju bi trebali jesti, konzumirati kada želimo skidati kilograme. Isto tako, sve ostale vrste papra, sve što je ljuto, dobro je došlo u našoj prehrani. Ja mislim da je još jedan veliki plus zašto bismo trebali jesti ljuto, a to je da u našim crijevima jednostavno uništimo sve one loše bakterije, eventualno parazite. Nažalost, danas su paraziti vrlo česti, zadržavaju se u crijevima, zadržavaju se i u drugim organima, nažalost, i njih treba uništiti. Dakle, želimo li biti zdravi, želimo li mršavjeti, brzo u kuhinju i uvrstimo kapsaicin kroz ljuto u naše dnevne obroke. Danas sam odabrala čili. Vidimo se ponovno sutra. Zavirit ćemo u kuhinju.